kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga dugang Lunes po ngunyan, petsa 25 sa bulan ka Nobyembre 2024. Pinabareta alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Iba. Enot sa headlines sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Fondo para sa rehabilitasyon kan Legazpi City Water District asin Aleco nakahanda na sigun kay Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. Legazpi City Police Station pinagrekomendar sa LTO Bicol na sa giraray na ipairarom sa road safety seminars ang mga driver matapos ang mga insidente kan road crash sa syudad imbuelto ang mga truck. Pagsunod sa mga batas trapiko asin road signs, ipinangapodan kan hepatura. Mga pasaheros kan MV Herculano na narautan nin makina sa tao kang kadagatan nakaabot na sa Tabaco City Port. Philippine Coast Guard Katanduanes Piglinaw na daysinda nagpabaya sa sitwasyon. Siyam na tripulante na nadakop na nagtatransportar nin mga pekeng sigarilyo nasa angatanan nin kaso. Kantidad kan mga kontrabando uminabot nin sobra sa 21.6 milyon pesos sigun sa Bureau of Customs. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, patakot sa buhay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. pagkukonsiderar bilang national security concern sigon sa National Security Council. DOJ pigi-imbestigara na ang mga pahayag ni VP Sara Duterte kontra kay Marcos asin sa pamilya kaini. Sa ibang nasyon, o kaya DSWD Chief, pinaimutika na akusasyon ni VP Sara Duterte na pigagamit ang AIC sa sinakap para sa vote buying. 75 na repatriated OFWs gikan sa Lebanon nakauli na nin Pilipinas. Sa ibang nasyon, US asin Japan, igwang nakandang military plan in kaso magkaigon ng emergency sa Taiwan. Baretang Sports, inaugurasyon kan kainot-inoteng pole vault pit sa Ilocos Norte, pinanginotaan kan Olympian pole vaulter na si EJ Obiena. Yan ang headlines kung yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Newsep Z Plus, now with zinc, mas bilis galing sa sintomas ng sipon. 182 milyon pesos ang kantidad na fondo para sa package 1 na kumpuesto kan konstruksyon nin pumping facilities asin paghirahay sa pipelines na mabibenepisyo para sa mga konsumidores kan Legazpi City Water District sa mga barangay kan Binanuan West, Binanuan East, Dapdap, Puro asin Buraguis. Inampayag ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. kung saan makalihis na siya magasumir sa pwesto. Nagipaguron siya sa mga opisyal kan LCWD para maaraman ang presenteng sitwasyon kay ni asin tulos man na nagkaigo ng konsultasyon sa pamayo kan Committee on Appropriations sa Kongreso asin kay House Speaker Martin Romualdez. Sinabi ni Garbin na ang nasabing pondo nakasabay na sa General Appropriations Act para sa taon 2025 mantang iinguwaon man kan duwang listador na may sabay man ang 370 million pesos na kantidad kan second package para sa pagpandagos ang rehabilitasyon asin pagpakaray sa serbisyo kan tubig sa syudad. Mantang nasa bidding process naman ang 390 million pesos na fondo para sa Albay Electric Cooperative o Aleco, partikular na ang konstruksyon nin substation sa 2nd asin 3rd District kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama.
Pinagrekomendar ni Legazpi City Police Station Investigation Division Chief PEMS Carlos Panya sa Land Transportation Office na sa giraray na tiripunon ang mga driver partikular ang mga nagmamaneho nin darakulang bihikulo para iparumdom sa road safety seminars. Inian pahayag ni Panya sa DCGB News kung saan sa iyang sinabi na kadaklan sa mga nangyayaring road crash sa syudad, mga truck asin iba pang darakulang bihikulo na naiimbwelto. Pinakaultimo kaini ang nangyari sa Gugon Bypass Road, kung sa inagadan ang sarong senior citizen. Tinauan doon ni Panya na dakol na mga driver, anday nagsusunod sa mga regulasyon sa trapiko, lalo na kung wara nin public safety officer o pulis sa sarong lugar. Katakod kaini sa giraray na nangapodan si Panya sa gabos na road users na magsunod sa batas trapiko, mga road signages, asin kung nakainom, dai na mag-drive para man sa kaligtasan kan gabos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Mientras tanto, nakabot na sa Tabaco Port ang MV Don Herculano. Makalis ang sobra sa 17 oras na pagpataw-pataw sa kadagatan dahil sa pagkakaigwanin engine failure maabot sa alas 8 nin Banggi, Kasubanggi, Nobyembre 24, 2024. Kasubong aga kan tinabangan na kan MV Don Antonio kan Santa Clara Shipping Lines ang nasabing barko na makaabot sa pantalan kan Tabaco. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Mr. Edward Fernandez sa raw sa mga pasahero kan nasabing lunadan pandagat, naraot ang left engine kan vessel pag-abot sa may taguntong point, rason para magtalibong asin day basta-basta nakokontrol kan timon kang barko dahil sa sitwasyon kang kadagatan. Sa ibong kani, luway-luway man na nakaabante ang barko. Sinabi ni Fernandez na nagbalo man sinda na makipagkomunikar sa Coast Guard para magagad nin tabang alagad. Ang paliwanag sa inda na in kaso ang problema, iyo ang makina, dapat na ang shipping lines ang magresponde digdi. Nag-reserve man nin lugaw ang crew kan barko, alagad ang sobra sa sangkato sa pasahero ang talagang gutom na dahil sa wara manin mababakal sa kantin. Sa lado man kan Coast Guard District Tabaco Substation, alas 12 nin matanga kasubago, pigilalaw man na mag-abot sa pantalan kan syudad ang barko, alagad wara ni nag-abot daylan para makipagkomunikar sa nasabing sakayang pandagat asin sa kanida na haraman ang sitwasyon kaini. Piglinaw man ni Ensign Jason Bernardino, ang acting substation commander kan Philippine Coast Guard Catanduanes, na dahil sinda nagpabaya sa siring na sitwasyon sa pagsasabing kung na-impormaran tulos sinda sa kamugtakan kang barko, tulos man sindang nakapagresponde. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Nasa angatanan nin kasong pagbayular sa Section 117 asin 1113 kan Republic Act 10863 o an Customs Modernization Act. Ang siyam na mga tripulante na sakay kan MV Susi na nadakop kan Maritime Law Enforcement Team Ligaw kan nakalihis na simana. Ini ang pahayag ni Regional Maritime Unit 5 spokesperson PMS Larry Allende kung saan ang siyam na mga sospek ang presenteng nasa kustudyan ninda, mantang ang ginatos na kahonin sigarilyo na nakumfiskar an ipig-turnover sa Bureau of Customs. Kung sahin makalihis ang balidasyon kan ahensya, nagluwas na sobra sa 21.6 milyon pesos ang kantidad kaini. Sinabi ni Allende na ang nasabing klase nin sigarilyo ang bako locally produced asin dai available sa mga tindahan kung kaya padagos an sa indang pagsusog kung sain inihali asin sain man ini dadarhon. Sa iba pa niya itong baretang lokal, ipinagirumdum ni Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, ang mga kasurog kap sa riyon na maging apolitical sa taho kan mga naging payag ni Vice President Sara Duterte kontra kay Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. asin sa pamilya kaini. Sinabi ni Dizon na mantenido sindang komitido sa sindang trabaho, lalo na ang pagpugol sa anuman na klase ng krimen asin illegal na aktibidad bilang parte o paagi sa presenteng administrasyon. Hinagad ni Dizon ang katangkilohan asin seguridad para sa gabos. Sa ibong lado, suportado ba ni Dizon asin kan PNP Bicol
ang kick-off ceremony kan 18-day campaign to end violence against women pon ngunyan aldaw Nobyembre 25 sagod sa Disyembre 12, 2024. Nasa 30 mga exhibitors hali sa probinsya kan Catanduanes ang mapartisipar sa tienda sa isla kan Department of Trade and Industry Catanduanes sa Legazpi City. Sigun sa DTI Bicol, ang aktibidad ang bubuksan sa Nobyembre 29 sagod Disyembre 1 sa Ayala Malls, Legazpi kung saan ibibida kan mga micro, small and medium enterprises ang mga produkto hali sa industry kan pagninyog asin iba pang non-food products. Katakod kaini na nga po na ahensya sa publiko na suportaran ang aktibidad sa paagi kan pagbakal kan sa indang mga produkto. Nagpaabot nin pagbati ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa lokal na gobyerno kan Pilar Sorsogon asin sa Barangay Lumbang para sa onrang nakuha sa 2024 Tatak Kalay Seeds bilang parte kan Local Chief Executives Forum na ginibo sa Iloilo Convention Center, Iloilo City, kan nakalihis na simana. Sigun sa DSWD Bicol, ang dedikasyon asin pag-ispersos kan munisipyo, barangay asin ng kang komunidad sa pagmantinir sa proyektong water system sa loob ng 13 taon, ang tunay na inspirasyon sa kadaklan. Ini man ang patunay na kayang marealisar ang pangmaluyan na pagtalubo kung may marahay na paggogobyerno asin pagtarabangan. Ang Local Chief Executives Forum sarong aktibidad na inorganisar kang Kalay Seeds para sa magkaigwa ni manalain na LGU nin pagururon asin maging parte kang Community Driven Development o CDD asin Community Resilient. 20 mga estudyante kan Madrasa Education Program sa Pawa Elementary School sa Tabaco City ang natauanin mga school supplies kan mga personahes kan Malilipot Municipal Police Station bilang parte kan sa indang gift-giving activity. Sigun kay Malilipot MPS Officer in Charge, Police Captain Alex Alcantara, katuyuhan kan aktibidad ninda na makatabang asin maasisteran ang mga konsideradong less fortunate Muslim children sa nasabing eskwelahan. Tinaawan doon ni Alcantara ang importansya kan pagtaunin kaugmahan sa mga aki asin ang pagpromoter sa marahay na relasyon kan Muslim community asin kan kapulisan. Magatugang niyo mong primerong parte kan sa tayong Bareta alas 12 Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo, arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Sa pagkapadago sa Sistema Barreto, alas 12, lumang kita sa Barreta sa Lado Nacional. Pagkukonsiderar ka National Security Council o NSC bilang National Security Concern ang patakot ni Vice President Sara Duterte sa buhay ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini matapos ang sabihon ni VP Sara na ipapagadan niya si PBBM. Sinabi ni National Security Advisor Eduardo Año na iimbestigaran ninda ang nangyaring pagkapatakot sa buhay kang Presidente kan Pilipinas kung saan papanimbagon ninda ang naging pahayag kang Vice Presidente. Nagkoordinar na ang NSC sa mga otoridad as in intelligence agencies para maimbestigaran ang mga nagigibo ng krimen asin kung anong klaseng pagpapatakot asin motibo ang gusto kini laban sa presidente kang Pilipinas. Hinagad man ni Anyo sa publiko na maging kalmado asin siniguro kini nagigibuhon niya kay banan kan sendang ahensya ang gabos para mantiniron na ligtas ang buhay ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kung saan isusulong kini ang konstitusyon, mga institusyong demokratiko asin ang chain of command sa gabos na panahon. Ngunya na aga kinumpirmar kan NBI na legit nasambit na video conference ni BP Sara asin bakong deepfakes. Pigi-imbestigara ng unyan kan Department of Justice o DOJ ang pahayag ni Vice President Sara Duterte may kinaaraman sa pangungontrata nin sarong tawo para gadanon si Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos asin House Speaker Martin Romualdez in kaso may mangyaring maraot sa iya.
kung may magkakanigong ebidensya, siguradong magkakaigwanin asunto. Inian pahayag kan DOJ na ipinasa kan Presidential Communications Office o PCO sa mga miyembro kan media kasuudma. Magigirumduman na ginibo ni VP Duterte an pahayag may kinaaraman sa pagadan sa sarong media conference sa House of Representatives kung saan nakakulong an Office of the Vice President o OVP Chief of Staff asin Undersecretary niyang si Zulaika Lopez matapos ma-cite in contempt. Pagkatapos kaini piglinaw ni Duterte naan sa iyang pahayag na pagadan bako sarong patakot asin sinabing itanampuksanan niya ang pigsasabing patakot sa iyang seguridad. Mientras tanto, pinahimutikan ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol Secretary o kaya DSWD Secretary Rex Gatchalian ang akusasyon ni Vice President Sara Duterte na pigagamit ang duwang assistance program kanahensya para sa vote buying. Sigung kay Gatchalian, padagos ang proseso kamang aplikasyon asin distribusyon in ayuda sa pagikan assistance to individuals in crisis situation o AICS asin ayuda sa kapusang kita program o AKAP para sa mga kwalipikadong benepisyaryo kanasabing mga programa. Sigira rin itinawanin doon kan opisyal na gabos na field offices kan DSWD sa bilog na Pilipinas nagtataonin ayuda sa mga nangaipo sa indaman walk-in o pig-refer ka mga opisyal kan lokal na gobyerno. Ginibukan DSWD Secretary ang pahayag matapos sabihon ni VP Sara sa sarong virtual press briefing na ang vote buying o niyan nakatago sa pangaran kan ayuda arog kan AICS akap asin tulong panganap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o tupad kan Department of Labor and Employment o DOLE. Ikinahadit ni Tingog Representative Jude Asidre ang ipinahiling na toxic behavior ni Vice President Sara Duterte na garong indikasyon nin kawaran nin tamang pag-iisip. Sinabi ni Asidre na imbis na simbago ni Duterte ang mga kahaputan may kinaaraman sa paggamit kan sa iyang 612.5 million pesos na confidential fund, nagdrama ini. Sigon kay Asidre bilang Vice Presidente, dai dapat nag-aaktuar si Duterte na garuwara sa tamang kaisipan na bako bagay sa dignidad kan sa iyang opisina. Sigun pa sa kongresista na dai tinaawan ni VP Sara nin dignidad an sa iyang opisina. Ginibo ni Asidre an pahayag matapos na garong magkampo kaini sa Batasan Complex matapos ikulong duman an sa iyang Chief of Staff na si Zulaika Lopez. Tinaawanin doon ni Asidre na an kaipuhan nagibuhon ni VP Duterte. Iyo an simbagon an pigsasabing sala na paggamit kaini kan confidential fund kan Office of the Vice President o OVP asin Department of Education kan Siapaan Hepedigdi. Tinuyaw man ni Asidre ang mga pahayag ni Duterte kontra sa mga lider kan nasyon, kaibahan na si House Speaker Martin Romualdez. Nagpatanid ang kongresista na ang mga siring na pag-uugali pwedeng lalong magparumpag sa tiwala kan publiko sa liderato kan Vice Presidente. Sa giraray na tinaawanin doon ni Asidre ang importansya kan pagkakaigwa nin paninimbagan o accountability kan mga opisyal kan gobyerno. Sa dagdag niya itong baretang nasyonal sa giraray na nagpagirumdom ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko na dahil pagkonsintihon ang mga nagpapalimos na mga aki asin katutubo sa mga tinampo. Kada holiday season, sarong katerbang mga aki asin katutubo ang nakawagas sa mga tinampo para mamasko asin maghagad nin limos sa mga motorista. Sigong kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na kapag nagtinira ang mga ini sa tinampo, nababugtak sa peligro ang sendang mga buhay dahil sa mga bihikulong wala tuong nag-aagi sa mga kalsada o tinampo. Tinawang pa doon ni Dumlao na malinaw na ipinagbabawal sa ley susog sa Presidential Decree No. 1563 o Anti-Mendicancy Law ang pagtaunin limos sa mga tao sa tinampo asin religious organization na nalilimos sa mga tinampo. Kunday maiwasan, sinabi ni Dumlao na magtaon na sananin regalo, pagkaon, magundog tanin medical mission asin magkoordinar sa mga lokal na gobyerno. Nakabalik na sa nasyon ang kadagdagan na 75 na mga Pilipino o Pinoy gikan sa Lebanon bilang 91st batch kan mga repatriated overseas Filipino workers o OFWs dahilan man ka nagpapadagos na tensyon sa Medio Oriente. Siniguro ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak
Nag-abot na ang mga OFWs gikan sa Lebanon nigligtas sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kasuudma. Nakaresibi manintabang gikan sa gobyerno arog kan DMW asin kadagdagan na ayuda hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. An mga ini arog kan financial asin livelihood assistance para makapagpuon giraray digdi sa Pilipinas. Makakaresibi man ininin educational vouchers gikan sa Technical Education and Skills Development Agency o TESDA para sa mga skill set na kaipuhan nindang maukudan. Mantang padagos ang repatriation program kam national government sa mga OFWs na naipit kan gera sa Middle East. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, igwa ng pinagbiyo ng military plan ang Estados Unidos asin Japan in kaso magkaigo ng emergency sa Taiwan dahil sa patakot kan China. Kaibanan sa nasabing plano ang posibleng pag-deploy kan US ni mga missiles kini sa Nansei Island sa Kagoshima asin Okinawa Prefecture sa Japan, siring man sa Pilipinas. Ang US Marine Corps Marine Littoral Regiment na may High Mobility Artillery Rocket Systems o HIMARS asin iba pang armas ang ibubugtak man sa Nansei Islands. Igwaman ni ibubugtak ang US sa namalaban sa space, cyberspace asin electromagnetic waves sa Pilipinas. Baretang sports, formal ng piglansar ang pole vault pit sa Ferdinand E. Marcos Stadium sa Lawag City sa Ilocos Norte. Pinanginotan mismo ni Olympian pole vaulter Obiena asin Governor Matthew Marcos Manotok ang nasabing seremonya. Ini ang kainot-inoting na itindog na pole vault facility na piglansar kan sarong Olympian pole vaulter digdi sa nasyon. Sigon kay Obiena, kamauotan kan pagtindog kan pasilidad na ini na masuportaran asin ensayuhon ang mga hobi na atleta asin homegrown talents sa aspeto kan pole vaulting. Awan niya nindoon na an pasilidad an magsisirbing importanteng lakdang para maging globally competitive ang mga atletang Pilipino sa anuman aspeto nin sports. Pero digdi ka mauotan man niyang mag-recruit nin mga hobi na atleta para matauan sinda nin pagkakataon na magdara nin onra sa Pilipinas. Ipinaliwanag niya kunyata pinili niyang itindog ang pole vault pit sa probinsya kan Ilocos Norte dahil may potensyal na magsulong kan sports ang probinsya asin may mga atleta na may kakayahan na maging matibay na pole vaulters pati naman ang mga interesado na maging coach. Naglalaom si Obiena na magkakaigwan nin mga atletang gikan sa Ilocos Norte na bako sa nang masabak sa palarong pambansa kundi pati naman sa international competitions. Sa tuyang bareta sa Siyensya asin Teknolohiya, Lexipen na napod sa imbensyon sa India sa sarong innovation sa ballpen na kayang makapag-translate nin manlanlay na lingway nin makaskas. Pero sa magayon na gamiton sa pagsurat, kakaiba ini dahil sa dain na ubusan nin tinta asin kayang magsimbag ng exam. Sigon sa nakaimbento kay ni, gamit ang Lexipen, kay puan mo sa nang i-scratch ang Lexipen sa sentence, automatiko ining matranslate asin mataunin simbag sa mga estudyante. Sa ngunyang padagos pang pigde-develop ang nasabing inobasyon sa pagsasabing pwede ining magamit sa pandadaya kan mga magamit kini. Sarong 32 anyos na misis sa Alabama na may double uterus anbados sa parehong matres. Si Kelsey Hatcher an ipinangaki na may uterus didelphys sarong rare condition kung sain may duwang matres. Dai makapaniwala si Hatcher na kambalan sa iyang pigbabados sa magkaibang matres. Sigon sa doktor ni Hatcher na si Dr. Richard Davis kan University of Alabama Hospital, magiging maselan ang pagbabados niya dahil sobrang unique kan kondisyon kan pasyente. Kaipuhanin grabing pag-ataman asin pag-iingat sa pag-labor ni Hatcher dahil sa posibleng magkaiba ang oras asin aldaw kan pagluwas kan mga umboy. Wara pang ideya ang mga doktor kung magiging natural birth o C-section ang pangaki ni Hatcher. Alagad sigun sa iya, mas delikado kung C-section dahil duwang beses magibonin incision sa mga uterus ni Hatcher.
Mas dakol na insisyon, mas dakol na dugo ang mawawara sa pasyente. Sa ngunyan, naglalaom si Hatcher asin ang pamilya kaini na magiging ligtas ang pagbabados sagod sa pag-aki kaini. Nobyembre 25 kanton 1910 1910 kan mapublikar ang La Democracia sarong dyaryo kan Federal Party basado naman sa Royal Decrees so 1751 na nagkapailing kan mga pangayari sa pananakop ka mga praile. Ang kopya kaini inimprinta ni Hugo Salazar sarong pharmacist prominenteng miyembro kan Federal Party poon kan 1901 sagod 1904 kan siya magtukaw bilang gobernador kan Surigao Province. Ang mga artikulo na sa iyang sinurat nakatago sa pen name o alias na ambut. Saro sa mga nakapaluman sa mga dyaryo ang artikulong nagsasabi na nasakop na kan mga praile ang mga banwaan kan Tagig, Hagunoy, Paranaque, Subacoor, Cavite, El Viejo asin iba pang lugar. Kadaklan sa mga kataning na lugar, iguan mga pag-aalsa asin revolusyon daylan, tanganing padusahan ang mga nakaistardigdi. Sinabi ni Salazar, nakadakol na mga insidente nin pang-abuso kasabay ang pagbayular sa mga diretso pantawo na sinuhay ka mga praile daylan sa wala toong revolusyon kan mga Pilipino. Magatugang yan na po ang kabilugan kasatuyang alas 12 mga bareta. Kini po nang kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 6 oras. Sa pagkaran po ka na katuwang niya sa pagsurat kan bareta. Angel Mustaza, nandyan man sa newsroom sina Jenny Matthew Ballaran asin Mary Joy Jarasco. Lado technical, katuwang tayo si Kuya Jun Napolis. Nauman si sa DCGB Social Media Department. Asuyang IT Jerome Nico Martinez. Hello sa mga patawang tabay nato sa DCGB News Online. Kay partner King Rinaldo listening and watching from Bangkiruan. Gerald Aranya is also watching. God bless all over the world po. Si Papa P nakaantabay man si Jeffrey Santos dyan po sa Queensland, Australia. Kasi sa kabos pong naka-tune in sa DCGB 729 kHz sa Pitan ka mga radyo. Nakaantabay sa DCGB YouTube channel asin sa DCGB Live app. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw ang tabayan ng giraray sa aga.